Karam pini studio long nili rustoming lang non pini nili tum studio long chupa phone lake non hejong chepaman pon Miss Chapong 2021 chepaman pon abang pi lake Miss Malin Teron pi alang lipan studio long kurwang thupa jerno Kardom, aprangsi hills time karbe along atum. Pini nili phana chupapon hei gepot, nili hin pen suri kurwang tu pajur eglo. to Malin mati non ke nang limen aprang Miss Chapong 2021 Malin Teron pi pusi non kato kawe karbing long rat stame nang lipan chini lo lasi kecheng si nang li Miss Chapong 2021 koson si chepaman dun ikthek lo Churlo, nili phana bangsalan tinang karju pani gepot. 2018 na ningkan Miss Karbe long. Sami Bhagawati, alangi long thegdo long pen, nili ning kirung pona jo, nili pining aningkan por ikir sampen, Miss Chapong 2021 sipahay paniglo. lapen nang li labang su Miss Chapong ka chepaman pon along kupine kisung ke phopon do ikma Monita kaya long ki kisung ke boy labang ki do vek si nili sitame hempen mete kido ke dam sitame asap so katora kido. te nang lipan labang su Miss Chapong ka chepaman along nang lipan komat ne ning na kirung pon abang phu mate abang phi do ma Nili pani ng kirong pala bang po bang pila ke nili kaya chilang rape jerpi mati relative tum po sitame nili panang support do nipik lapen ke Miss Bhagawati sitame nili pan ang chirap dun o lapen ke nang support do nipik. to tangte no na bang ke nang li personal life along le lut pon iklo na nang li karbing along ang bong pen komat alun se pu phansin ning ching sam ik naila Laki frame tera lapen lun se piang bong pulote nitu timong pi. lapen cheparja na bang phi pulot tangte Parja na bang pila bay kira ning tipi. lapen cheparja na bang phu ke Parja na bang po bang ke albertera. albateron to tangte nona bang ke nangli konat si logo charli ikbom lo Nililo ka charle igbom laki walang kamajiro kasan college lo charli sai hemalang. lapen piningan ke kwanang dengtong nangli ke charli dun bom lo ne Pining anili krehini ang deng sini di charli pon igbom. to tangte nona bang ke nangli lamarjan along sitame cheparjan dunji ningki hang do ikma Nili lamar janong man ke parjan do iman ke ning hang po sita me laan e sta ako na dakpen hemalang inivet huson sinili video hai chimana igbom at he nalam ke aning hang bang do o lapen ke nilisat me nili ning hang o. tangte nangli lapuson la bangso Miss Chapong 2021 chepaman dun de aprang sitame nangli lapuson mate lapuson na title long dun igloma Miss Langfair pusame Miss Karbing long pusame mate Miss JKYF mate Miss KYF sitame nangli chepaman dun igloma mate non si chepaman dun ik jining ki hang iglom Churolo nili pala bang salam tinang karju pon pot nili aprang si bang ke 2020 ning kan nili Miss Langfair contest dun iglo. Lapen gila depen title ke long pon labang ke piningan ning kan 2021 nili Miss dong poda sitame nili winner wan iglo. chorolo nangli lapuson nong megewan thega pot tante nangli phan labang so Miss Chapong lapen non nangli non hejong nang than mate first Miss dong fuda ka chepaman dun de aprang nangli phan hempen ko pinay katora do ikma Do katura kya sabso sitame do e lapen ke hem tum pen do sitame nang support dun o e. tangte nangli lapen nangli Miss Chapong lapen first Miss dong fuda chepaman dun det pen na fit nangli phan hem asor tum koson si reaction lo Hem sordom labang ke aprang si nili po ba nang support dun ego e nana fit nili winner wan pide da bang ke nili phan nang chingon ik ola ben ke nang support dun ik piglo. to tangte nilitum labang so chi huchi puda bang gelo ponsi kan ton iglo lazi pini nanglit nilitum hills time karbeng long along nangli phana cho pha pona pot nangli nilitum along na chitong no thega pot suri ni kang sam akardom pajir iglo lasi kewang jilang art isi tame nangli lapuson Miss tong fuda Miss Chapong lapuson an so se pamandon thegje phan nilitum hills time karbeng long ham phang pen nangli phan hirjume dolo
lasi non ke bang jilang arni sida men ali la 500 che pati tun lang pusi nilitum ning che the ponik lo lasi che tong ik bom lo na karon